Sada ito upang idusi ako nang mabay na kecewa tuho unang disegai ho bugas nang tapukai tunda ope awai dau siya bumi sao nari au dau siya ko ito upati bu pero mandapat ko ito mata miyang doa sana dengan manaro sayang giat na ito sa sudah sakaptai ito pegoda naromanggo daho bahwa itu aronaku daho unang sega hasia bugas nang tapukai tunda ope amai dau siya bumi sao nari au dau siya ko ito upati bu pero mandapat ko ito mata iyang doa sana dengan manaro sayang giat na ito sa sudah sakaptai ito pegoda naromanggo daho bahwa itu aronaku daho unang sega hasia bugas nang tapukai tunda ope amai dau siya bumi sao nari au dau siya ko ito upati bu pero mandapat ko ito mata miyang doa sana dengan manano sayang giat na ito sa sudah sakaptai ito sayang giat na ito sa sudah sakaptai ito